Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Buenos días, jilanaka, kullakanaka. Arumt'anipxsmawa mä kutimpi, aka sábado willjta qhantatina. Kunjamakis samart'atax, jilata? Walikiti? Walikipacha, ukhamax Diosax bendispanay jumar. Jumasti, kullaka? También Dios bendispan. Ukhamaxa, jumanakan jilatama, hermano Lino. Sartasxam sasaw sanipxaraksmax aka programatpach. Ya. Pero jumax wakist'asim, ist'añataki Diosan arunakapa. Siempre sapa sábado qhantatinakwa apasinktanxa Diosan arunakapa, jumanakataki, almamataki, porque Diosan arupax alman manq'apawa. Jisa, taqi khitinakatix aymar laxra parlt'astanxa, jupanakataki. Diosax ukhamax bendispan aka alwatana. Janira Diosan arunakapar mantkasinxa, muntanwa siempre arumt'aña, may kutimpis, may kutimpisa, taqi khitinakatix ist'chistu, aka La Paz, Bolivia uraqina, diferente lugaranakana, ya, provincianakana, ukhamaraki departamentos, Santa Cruz, Oruro, Cochabamba, Potosí, ukhanakanx parlasipxarakiw aymara, jupanakaruwa arumt'atanxa, Diosax bendispan. Chiqpachansa, Diosax jakan churistu, ukatwa Diosax chuymasar uskustu, jumanakaru luqt'aniñataki Diosan arunakapa. Qawqtix Diosax yatichistu uk. Janiw jiwasaxa jach'a teólogo chachäktanti, jan ukax Diosan graciap layku, Diosax yatichistu, ukwa jumanakarux luqt'anipxaraksma. Diosax aka tiempon khithani mä profeta mensajero, uka tuq Diosax qhanañchani, Génesis Apocalipsiskama, imantata qullan arunaka, Jesucriston iglesiap p'alaxtayañataki, wakist'añataki, Jesucriston noviapa. Kuna kusiñas. Ukhamax munat jila, munat kullaka, arumt'araktanwa, Perú lugarana, bastante hermanonaka ist'chistu, jupanakaru arumt'atanxa. Brasil markan ist'arakistu, porque ukhan utjarakiwa boliviano jilanak kullakanaka, aymar laxra parlasirinakaxa. Argentina, ukhans utjarakiwa. Diosax bendispan jupanakaru. ¿Por qué no? Chile lugarans utjapxarakiwa, jupanakax aka lugarat Bolivia uraqit sarapxi por motivos de trabajo, jupanakaxa ist'arakistuwa, Diosax jupanakarux bendicirakpanay. Ukhamax munat radio isch'ukirinaka, muntwa jumanakaru amt'ayaña, jichhatpacha, jichhatpacha amt'ayañ muntanxa, jutir sábado. Ukax creo que 14 uru saraqataxiwa, aka agosto phaxsin, ukhaxaniw jutir sábadoxa. Por lo tanto, jutir sábadosti utjiwa aka radionxa mä programa especial. Jisa, mä programa especial. Kunatapachasa? O, niyawa mara, mara, mä mara. Primero mara, nayrir mara, jay ukhamsnacha, phuqhawayxatayna, Radio Tercer Éxodo. Kusisiñaxaya, jisa. Diosaw wakichi aka medio, aka Radio Tercer Éxodo. Diosan arunakap parlañataki, q'uchunak ist'ayañataki, kuntix Diosax lurkixa, Taqi ukanaka uñacht'ayañataki taqi ist'irinakaru, tanto castellanotsa, aymaratsa, kun jakusiñas, ukhamax jutir sábado amt'askañäniwa nayrïri mara phuqt'äwipa. Aka radio Tercer Éxodo, mä instrumento Diosan arup arsuñataki. Ukhamax jichhatpachaw arumt'awaytanxa. Diosax bendispanaya. Khititix p'iqist'i Carlos Mollericona, esposapa Beatriz, wawanakapa Daniela, Joana, jupanakawa p'iqist'ix aka radio. Arumt'tanwa jupanakaru, jupanakax wali esfuerzo. Sábado, domingonakas alwat sart'asipxi aka programanaka mistsuñapataki. Ya está. Maraxataynpï ratukisti. Entonces ukhamaxa jutiri sábado utjistaniw mä programa especial. Janiw jumanakaxa armasipxätati. A ver, walwal ist'apxam ist'irinaka. Markaxa mistunxam uka programa ist'irinaka jumanakaruwa muntan qhanañcht'aña. Jutir sabadoxa mä juk'ita jitjt'añäniw. Jitjt'añäniwa. Jichhax mistantanwa 6 alwa horasata 7 willjta horaskama. Pero jutiri sabadosti 7 horasarukiw suyapxät jumanakax hasta 8 alwa horaskama. Ya? Kunalaykutixa aniversario aka radion ukhamipana. Solamente jutir sábado jitjt'añänixa. 7 de la mañana a 8 de la mañana. Ya, 7 alwa horasa, 8 alwa horaskama. Sábado. Mä programa especial. Mistañäniw en vivo. Ya. Ukhamaraki mä jilanaka kullakanakawa, jupanakaw jutapxarakini, q'ust'iri. Q'ust'iri jutapxani aka programana. Kun jakusiñanis ukhamaxa, jay ukhamawa, Diosarux yuspagart'añäni, Diosaru agradeciñ wakisi, Diosax wakicht'atapata, aka medio, ukasti, aka radio Tercer Éxodo. Jay ukathawa, jutiri sabadoxa, mä programa especial utjistani. Ya, 6 willjta horasatwa mantanxa aka programan, pero jutir sabadosti jit'ayañäni mä juk'a. 7 alwa horasarakiw suyapxäta. Solamente jutir sábado. Uka kawsaki aka amtan mä mara phuqhäwi aka radion uka kawsa, ¿no? 7 a 8, khaniw programax mistaskani en vivo. Q'ust'irinakasa en vivo. Ukatsti utjarakiniwa 10 de la mañana wawanakampi, ukax yaqhaskaniwa. Ukatxa seguramente 4 tarde horasaru mä programa especial de ukxarux utjarakiniwa jayp'u tuqiruxa, kawkhantix siempre sapa sabadonakax utjaraki, castellanox sata, Señor, oye mi canto, ¿no? David Mollericona jupaw ukx apaskarak uka programa nayraqataru, José Alberto jupampi. Entonces, uka programansti, taqi programanakan utjanixa especial, especial, q'ust'irinaka en vivo. Así que mä jach'a fiestani ukhamaxa, Diosax yuspagaratapxanaya, arumt'awaytan ukhamaxa, técnicos jilatanakaru, khitinakatix aka radiona trabajt'apxi, apnaqt'apxi, jan ch'amjawt'ayasisa, Diosax bendispan, David Mollericona juparu, ukhamaraki Alan Mollericona, Álvaro, Diosax bendispan jupanakaru, ukhamaraki Daniela, Joana, Carlos Mollericona, Beatriz, taqi jupanakaruwa arumt'awaytanxa. Y khitinakatix siempre aka maranx purt'anipxta, Diosan arut arst'iris aka radioru, grupos q'ust'irinakasa, diferente lugaranakata, taqi jumanakaruwa arumt'atanxa, Diosax bendispan, ukhamax Diosan graciapatxa, mä marita, nayrïri mara, ukhamaxa aka radioxa phuqt'awayani, jutir sábado, ya, 14 de agosto, kun jakusiñas ukhamax. Jumanakampi junto, Diosar yuspagart'awañäni, ukhamasti, Diosax bendispan, ukaw jumanakaruxa awist'anipxsna jumanakaxa, jawst'anipxarakïtapï, kunjamakis, a ver, jilata, jumatakix aka radiox. Kunjamakis, kawkhans ist'apxista. Jumax jawst'anïtawa, akïri jakhuwinakaru. 706 12 190. Jay uka jakhuwiruw jumax jawst'anïta, celular tuqi. Ya, kawkhans ist'apxista, kunjamakis parisi, nanakatakix kusisiñäniw, jumanakan jawst'ämimax, qillqt'anïtas, walikipunïniw, Diosa bendecïtam, Ukhamax jumax jawst'anitawa akiri celular jakhuwiru, ya, 706 12, ya, ukatsti 190. Gloria al Señor. Bueno, aymaratxa 7 muruq'u 6, 12, 190, jay ukarakispaw, ¿no? Así que Diosaxa bendispanay, ukhamaxa Dios jach'an jach'apa bendispan aka radioru. Si Diosax todavía janir jutkani, jupan graciapax utjaskchi, Diosay mantinpan aka radio todavía jutirinsa juk'ampi programanakax, machaq programanakax utjaspa, ukhamat taqi ist'irinakaru aka ujatxa yanapt'araksna Diosan arunakapampi, alabanzanakampi, predicanakampi, etcétera, etcétera. Jumax orarakïtapï, munat jila, munat kullaka, khitinakatix ist'apxista. Oración, jumanakarux mayipxsma, oraciona waranqaxa. Bien, Diosay ukhamax bendispan, uka qhanañcht'äwimpi, Diosat mayt'asiwayañäni, ukatsti Diosan arunakaparu purirakiñäni. Señor Jesucristo, aka alwatan yuspagarsma, todavía graciam tuqi mä kutimpi jikxatasta aka Radio Tercer Éxodo uka ujana, aka micrófono nayraqatana. Juman arunakama parlt'añataki. Khitinakatix siempre suyapxi, aka mara entero. Aka mara entero jupanakax suyapxi. Jupanakax ist'apxi. Jupanakaxa aka qullan arunakam katuqt'asinxa, k'uchisipxi almanakapana, manq't'atäpxi almanakapana, yanapt'atäpxi. Ukat jupanakaxa aka arunakampi yanapt'ataxa chiqachasipxi vidanakapa. Ukaw realmente kusisiñaxa. Qhispiri qullan awki, jumakï nayats amt'asirakit ch'amam churita, jumakï Padre Santo, nayarux utilist'awayita conforme voluntadamaru, todavía jakañ churaskitataxa, parlt'askañataki, aka yaqha marampisa, juman wawanakamaru, khitinakatix aymar laxra parlasipxi, aka La Paz, Bolivia markansa, ukhamaraki anqaxa markanakansa, Perú, Brasil, Argentina, Chile, uka lugaranakan aymar laxra parlasininakax utji wawanakamax. Jupanakatakiw, Señor, aka programax. Ukhamax Dios Tatay, yanapt'itaya, bendist'amay aka radioru, niyaw akaxa maräxatayna, qullan arunakamax arsutaski aka radiotpacha, taqi aymar laxra parlt'asirinakaru, aka programan especialmente. Dios Tatay, yuspagarsnawa, bendist'am khitinakatix irnaqapxi aka radiona, taqi uka jilanaka kullakanakaru. Señor, yanapt'itay ukhamax aka alwatana, qullan arunakam juk'ampi parlt'awayaña, arst'awayaña, wawanakamataki. Katuyasmaw jumanu amparamaru, juma usät aka microfononaksa, lakaxs usawayäta, qullan ajayumampi. Ukhamarak textonaks uñacht'aytäta, aka qillqatam taypina. Gracias, Señor, jumax khitanipxista mä mensajero aka tiempona, uka tuqisti, bastante arunakama qhanañcht'awayapxista. Yuspagaratamay, ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo bendito sutimaru. Amén. Amén. Bien, ukhamaxa. Kuna temanktansa, kunats parlt'astanxa, jila kullaka, amtasisktati. Jani armasitatixa. Parlt'asisktanwa, castellanonx satawa, veré la sangre y pasaré de vosotros. Aymar arunxa saraksnawa. Wil uñjaxa, ukat nayax pasawayakiw, muyt'awayakiw uka uta, janiw taripäwimpix mantkäti. Uka wilaru respetä. Jay ukhama explikt'awaysna, entiendeñataki. Ya. Veré la sangre, pasaré de vosotros. Wil uñjaxa, ukat nax pasawayakiw. Jay uka temat parlt'asisktanxa, kunja kusisiñas. Wila, nayra tiempoxa, uwij wilanwa. Pero uka uwij wilaxa, tapt'akïnwa, juchanaksa. Aun uka uwij wilarux Diosax respetanwa. Pero mä uruwa, Señor Jesucristo, alaxpacha akapacha luriri Diosaxa, jutawayi aka uraqiru. Jisa. Muntanwa liyt'asiña uka parte qillqata. Evangelio de Juan. Liyt'asiwayañäni. Machaq Testamento. Capítulo 1 thaqt'asiwayapxam. Ukan akham sasawa Diosna arunakapax jikxatasi qillqt'ata. Evangelio de Juan, capítulo 1. Versículos 28, 29. Castellanonxa akham sasaw si. Estas cosas acontecieron en Betábara, de la otra parte del Jordán, donde Juan bautizaba. El siguiente día ve Juan a Jesús que venía a él, y dice: "He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo". Mayamp liyt'ani aka versículo 29. El siguiente día ve Juan a Jesús, que venía a él, y dice: "He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo". Gloria al Señor. Ukxaruxa liyt'arakiñäniwa Evangelio Mateo, Evangelio de Mateo, capítulo 26. Kawkhampi muntanxa liyt'asiwayaña Diosan arunakapa aka qullan librota. Evangelio de Mateo, capítulo 26, versículos 24 ukat nayra tuqiru, castellanonxa akham sasaw saraki. A la verdad, el Hijo del Hombre va como está escrito de él. Mas ay de aquel hombre por quien el Hijo del Hombre es entregado. Bueno le fuere al tal hombre no haber nacido. Entonces, respondiendo Judas, que le entregaba, dijo: "¿Soy yo, maestro?". Dícele: "Tú lo has dicho". Y comiendo ellos, tomó Jesús el pan y bendijo, y lo partió, y dio a sus discípulos. Y dijo: "Tomad, comed, esto es mi cuerpo". Y tomando el vaso, y hechas gracias, les dio, diciendo: "Bebed de él todos, porque esto es mi sangre del nuevo pacto, la cual es derramada por muchos para remisión de los pecados". Aka versículo 28 liyt'awayä mayampi, akham sasaw si: "Porque esto es mi sangre del nuevo pacto, la cual es derramada por muchos para remisión de los pecados". Dios bendispan aka musq'a qullana arunakaru. Aka arunakaxa alaxpach Dios Awkina lakapata mistiri arunakawa. Jay ukathaw Señor Jesucristox Evangelio de Mateo, capítulo 4, verso 4, ukkhan six: Janiw jaqixa janchi t'ant'ampiki jakkaspati. Jaqix jakarakiniwa taqi Diosan arunakapax mistki Diosan lakapatxa, ukampiw jakarakini. Gloria al Señor. Kunja kusisiñas. Ukhamaxa, janiw suficientïkiti janchi t'ant'ax. Maysatx saraksnawa, janiw suficientïkiti janchi manq'ax. Janchi manq'axa janchitakiwa, jach'a beneficio, janchiruw ch'amanchi, janchiruw yanapt'i. Y almasti, almasti, munat jila, munat kullaka, almaxa necesitarakiwa manq'a, necesitarakiwa uma. Gloria al Señor. Jisa. Almana umapaxa Diosan wilapawa. Almana manq'apaxa Diosana janchipawa. Jay ukham siw qillqatanakaxa. A ver, Evangelio de Juan, capítulo 6. Ukamp liyt'asiñäni. Kunja nusparkayas Diosan arunakapax. Mire, akawjanx akham sasaw si. Evangelio de Juan, capítulo 6, verso 23, ukat nayraqataru. Y Jesús les dijo: "De cierto, de cierto os digo, si no comieres y bebieres su sangre, o perdón, si no comieres la carne del Hijo del Hombre y bebieres su sangre, no tendréis vida en vosotros". Mayamp liyt'a, wawjita. Si no comieres la carne del Hijo del Hombre y bebieres su sangre, no tendréis vida en vosotros. El que come mi carne y bebe mi sangre tiene vida eterna, y yo le resucitaré en el día postrero. Porque mi carne es verdadera comida, y mi sangre es verdadera bebida. El que come mi carne y bebe mi sangre, en mí permanece y yo en él. Dios bendispan. Ukha suma arunakasti, ukha suma misk'itchipan juk'amp musq'a arunakasti, munat jila, munat kullaka, ¿janit kusiskta ukata? ¿Janit k'uchiskta aka alwatana? Khitinsa aka kast arunakax utji. Janiw utjkit khiti jaqinsa. Janiw utjkit ni khiti pastoransa. Solamente Señor Jesucristonwa utji aka suma musq'a arunakaxa. Akan Diosax sarakisa: Khititix jan janchix manq'askani, jan wilax umaskani, janipuniw jupanx utjkaniti jakañax. Amuytaxaya. Ukxarux Diosax siwa: Khititix janchix manq'asini, wilax umasini, wiñayapuniw jakani siwa. Nayaw tukuy urunxa jakatatayä. Kunalaykutixa nayan janchixawa chiqpacha manq'ax. Mä arunxisnawa, Diosax siwa nayan janchixawa chiqpacha t'ant'ax. Nayan wilaxawa chiqpacha umax. Gloria al Señor. Janiw kunjams Diosar yuspagarañjamäkit aka arunakatxa. Ukathawa munat jila, munat kullaka jumaxa, manq't'asiñama Jesucristona, janchipäkaspas ukhama, Diosan arunakapa. Kunapachatix jumax ist'ta, Akha suma wiñay jakaña arunaka, Diosan lakapat mistir arunaka ist'ataxa, almamanx manq't'asisktawa, Diosan jaynchipas manq't'askasma ukhama. Diosan t'ant'apa, almamaru jakañ churiri. Kunapachatix Diosan arup ist'ta ukkhaxa, atencionampi, respetompi Diosan arup ist'ta ukkhaxa, jumax umt'asisktawa Diosan wilapa. Y Diosan wilapankiw jakañaxa. Porque aka mensajen p'iqincht'äwipaxa, Diosax siwa, wil uñja. Ukat nayax janiw uka utar mantkäti taripäwimpi, jiwampi. Jan ukax muyt'awayakiw, pasawayakiw. Pero kawkir uta punkunxayan wil utjkchiniti, uka uta manqharux mantawa, taripäwimpi, jiliri wawanakaw jiwarapxani. Ukham siw Diosax. Éxodo capítulos 12, versículos 12 ukana. Pero jichhax akanxa Diosan arupax siwa. Nayan janchixaw chiqpacha t'ant'ax, chiqpacha manq'ax. Nayan wilaxawa chiqpacha umax. Jisa. Ojalay entiendisma. Ojalay jumax katuqasma. Aka Diosan t'ant'apa, Diosan janchip lanti. Aka Diosan arupa, Diosan wilap lanti. Ukampiw almamax ch'amanchatäspa. Ukampiw almamaxa wali pharaxkirispa, wali suma isthapt'atarakispa, wali suma manq't'at jakañani. Porque Diosan arupax siwa, kunjamtix liyt'awaytanxa. Wilax umt'asiristi, janchix manq't'asiristi, wiñayapuniw jakani. Gloria a Dios. ¿Ve? Janchi manq'anak manq'añänixa, ukax aka janchirukiw ukax ch'amanchi, ukarukiw beneficio churi. Pero aka janchixa yasta urut uruthaw mirq'isiski. Janiw aka janchin utjkit wiñay jakañaxa. Aka janchix mä uruw laq'aru kutt'awayxani. Porque Diosax siwa, laq'ätawa, laq'aruw kutt'xatax. Aka janchiru. Pero aka janchi manqhankiwa alma. Mä cuerpo angelical, mä cuerpo teofánico. Ukaw castellano sataxa hombre interior. Aka janchi manqhankiwa. Uka almawa Diosan arup manq't'asisa, Diosan wilap umt'asisa, Diosan janchip manq't'asisaxa, urut urutha waynatataski. Urut uruta tawaqtataski, gloria a Dios. Ukha sumasti, munat jila, munat kullaka. Ukatapï walipuni awtjayasiñaxa, Diosan arup ist'añatxa. Ukatapï walipuni pharjayasiñaxa, Diosan wilapa umt'asiñatxa. A veces janiw mä awtjayasktati. Claro, janchinx manq'at awtjtam, ukat jumax manq' thaqtaw, yasta umat pharjtam, ukat um thaqtawaytaw. Bueno, ukax walikiskiw, ukax janchitakiw. Pero ojalá jumaxa awtjatasma almamana. Kunapachatix awtjatasmax almamanxa, janipuniw pierdkasmat Diosan arunakapa, predicacionanaka, mensajenaka, janiw pierdkasmat. Janipuniw iglesiar sarañas, cultur sarañats pierdkasmat. Mas kunas kawkis utjaskpa. Jumax puripunismaw. Sitix jumax awtjatäsma de verdad Diosan arup ist'añat. Sitix pharjatäsma de verdad Diosan wilap uñt'asiñat. Ukatapï Diosax Mateo 5 ukanx sixa, kusisiñaniwa manq'atjam awtjatanak Diosan arup ist'añat. Umatjam pharjatanak Diosan arupa, Diosan wilap uñt'asiñat. O siwa, jupanakaxa phuqt'atapuniniw. Pharjatächixa manq't'ayataniw. Umt'ayataniw, awtjatächixa manq't'ayataniw, gloria a Dios. Sitix aka alwatan jumax pharjatästa, awtjata suysta aka programa, aka arunaka. Yatim. Kusisiñanitaw jila. Kusisiñanitaw kullaka. Almamanwa manq't'asisktax aka alwatanxa. Almamanwa umt'asisktax. Uka Diosan arupampiw almamax waynatataskani, tawaqtatani. Kunja kusisiñas. Maski aka janchix urut urut mirq'isxix. Ukhamaxañapaya. Porque janchinx taqikunaxa mirq'ischix, kunarakist awantist. Janiw kuns awantkiti. Taqikunaw thantsusi, mirq'susi. Yast aka uraqis aka mundos mirq'ixi, alaxpachanakas q'al thanthaxi. Taqiw thanthaxi, mirq'i. Ve? Pero mä machaq cuerpo jutaski. Ukaw kusisiñax. Ya? Diosax yuspagaratäpxan. Ukat parlasisktanxa, veré la sangre y pasaré de vosotros. Diosax siwa, wil uñja, ukat nayax muyt'awayäw. Kawkir utatix wilampi jawt'atäni, wilampi chimpt'atäni, ukarux janiw jiwax mantkaniti. Uka utanxa, uka manqhankirinakaxa, jiwañatx jakañarupäsxi. Gloria a Dios. Diosay bendispan ukhamax. A ver, mä q'uchu ist'awayañäni, mä alabanza, ukax importantirakiwa. A ver, jilata técnico, mä q'uchu uskt'awayam, ukampiw Diosarux yupayst'añäni, kunalaykutix yupaychäwi q'uchuxa aski sumarakiwa. Gloria al Señor. Ukhamax ist'awayañäniya, yupayst'awayañäniya, aka radiotpacha, grabación tuqi, mä suma yupaychäwi Diosaru. Ukat juk'amp parlt'asiskañäni Diosna arunakapa. Amén. Saramayaput'ir, saramay, Diosan arupa. Gloria al Señor. Kunja kusisiñas. Uka q'uchux kamsisa, saram, parlanim, sixaya. Jisa. Ukatapï parlasktanxa, aka alwatanxa, Diosan arunakapa. Porque Diosax ukatakiw uskchistu. Ukatakiw aka munduru khithanistustu Diosax. Jupan arunakap qhanañchañataki. Aka glorioso evangelio, aka tukuy tiempona, aka qhip qhipa Laodicea urunakana, kunapachatix iglesianakax q'al llaphirxatayna. Ya? Uka tiempona Diosax khithanitayna, mä mensajero, mä profeta, uka profeta tuqiw Diosax imantat arunaka qhanar apsutayna. Uka arunakwa yatiyasktanxa, ukax Diosan arunakapa. Uka profetax simplemente mä instrumento. Diosax ukhampin usatayna chachanaka como mä instrumento. Ukanakan lakap tuqiw Diosax arsu arunakapxa. Gloria a Dios. Ukhamasti palt'asiskakiñän juk'ampi. Aka mensajen p'iqincht'äwipax wil uñja, ukat pasawayäwa. Castellanonxa, veré la sangre y pasaré de vosotros. Wila, wila. Diosax wilak respetani. Janiw respetkaniti, jumax qawqha yatiñanimsa. Janiw Diosax respetkaniti, qawqha mar sumax arkam. 30 mara, 50 mara. Janiw ukax ancha garantiyakiti. Mejor garantiyaxa, jumax Diosan wilapa manqhankañamaw. Diosan wilapampi q'al jumax chaychjatañamaw. Diosan wilapampi imantatañamaw. Chuymamaxa, uka Diosan wilapampi wali suma jawt'atañapaw. Porque chiqpach corderoxa, chiqpach urqu ovejaxa, Jesucristow. Uk liyt'awaytanxa ninkharaxa, San Juan capítulo 1 kanxa. Bautisiri Juanax, Jordán jawiran, mientras jupax creyentenak bautisaskäna, ukaru Diosax uñstani. Diosax profetaparupuni juti. Diosax aruwa, uka aruxa profetarupuniw juti. Uka tiemponx, Cristo tiemponx utjänwa kimsa jach'a denominacionanak, jach'a iglesianak, wali aytat, mentat iglesianak. Ukasti fariseonaka satänwa, mayax. Mayax satanwa saduceos, ukham sutinirakïn. Mayax satarakïnwa herodianos. Ukakiw Santa Biblian uñsti. Uka sapa iglesiawa irpirini, irpirini, pastoranakani, teologonakani, etcétera. Jilïr irpirinakasti, sacerdotes satäpxän ukanakasti, Anás, ukax Bibliankiw, Caifás, ukanakan jach'a teólogo chachanakax, uka denominación irpirinakax. ¿Ve? Wali yatxatat, leyes uñakipiri, yasta jupanakax Moisesan phisqa libronakaps, uka Pentateuco, ukanaks yasta tapa tapa yatipxänxa. Wali aytat chachanakan, wali mentat chachanakan. ¿Ve? Pero aruxa, Cristoxa, janiw Anasan oficinapar sarkiti. Walwal entiendit uka parte. Janiw Jesucristox como jakkir arjamaxa, jakaskir Bibliajamaxa, jakaskir palabra, ¿no? Janiw sarkiti Caifasana oficinaparu. Janiw Jesucristox sarkiti saduceo jach'a iglesia, jach'a denominación. Ukan presidentepäk uk. Ni uka iglesiarus presentaskiti. Ni fariseo sataki uka iglesiarus Diosax sarkiti. Jesús ukax sarkiti. Jesús de Nazaret. Ni herodiano siski ukarus sarkiti. Nusparkañaw nicha. Sitixa fariseos, saduceos, herodianos ukanakachin wali jach'a iglesianakax. Pastoranakani wali yatsuta, titulonak pastoranakan uka tiemponx, Anás, Caifás, uk'ampinak. Niw Diosax ukar sarkiti. Diosaxa profetaparu uñstir sari. Yati mist'am. Diosaxa profetampipuniw trabaji. Uka horansti, uka tiemponsti profetaxa Juan satänwa. Bauticiri Juan, Jordán jawirani. Jisa. Uka fariseos, saduceos, herodianos, uka jach'a denominación iglesianakax uka tiemponxa, janiw ni siquiera Juan profetarux katuqañs munapkänti, ni ist'apkänsa. Porque uka profetax wasarat mistanïni. Janiwa fariseonakan escuelapat mistankänti, fariseonakan institutonakapat jani mistankänti, ni saduceon institutonakapats escuelanakapats mistankänti, ni herodiano siski uka gruponak escuelanakapats mistankänti. Janiw ni credencialanïkänsa. Jumax liyt'ataw Mateo capítulo 3. Juan, Diosan profetapaxa, wasarat mistanïna. Wasarankanwa, desiertonkan escuelapax. Khitins Juanana maestropaxa, paspa Dios, paspa alaxpach aka pach lurt'iri Dios, paspa qullan ajayu. Wasurux Jehová, uka paspa Jehová, ukasti machaq testamentonxa Jesucristo. Ukan verdadero yatichirix. Uka maestro, uka yatichiriwa, bauticiri Juanarux wasaranxa yatichäna. Ve? Uka alaxpach maestrux bauticiri Juanaruxa yatichaskänwa qalanakat, porque wasaran qalanakxay utjchix. Yatichaskänwa uka katari viboranakat yatichaskänwa, porque wasaran utjaraki viboranakax, katarinakax ukan. Ya. Ukanakat yatichänxa. Ukat wasaranx t'ula phañanaka utji, quqanakas utjarakiwa. Ukanakat yatichänxa. Mayjawanicha? Juanan escuelapax mayjawa. Ukatpi mensajepaxa diferente. Machaqa. Juanana mensajepaxa wali distinto, fariseonakat sipansa, Anás, Caifás ukan palatanakapat sipansa, diferente, distinto. Pero wali ch'amani, wali poderoso. Porque Juanan mensajepaxa qullan ajay tuqi wali suma yatichutänwa. Ukata uka yusan profetapax Jordán jawiran fariseonakarus runkantäna, pastoranakaparus runkantäna, sacerdotenakaparus, uka saduceonakarus, uka herodianonakarus runkantäna. Juanax sänwa, jumanakax chuymanakamanx sapxtawa. Abrahaman wawanakapäpxt sasa. Ukham piensaptax. Nanakax Abrahamat jutatäpxta. Pero nayasti sapxsmaw si Juanax. Katarin wawanakapa, generación de víboras. Khitis jumanakarux yatichapxtam Diosan q'apisiñapat jaltañxa? Ve? Katarit parlanxa. Porque uka katarix basaran utjix, ¿no? Ve? Profetax, Diosan profetapax. Juan, jupax. Generación de víboras, katarin wawanakapa. Khitis jumanakar yatichapxtam Diosan q'apisiñapat, colerasiñapat jaltañxa? Jumanakax chuymanakamax sapxtaw, nanakax Abrahamat jutatäpxtwa, nanakax Diosan wawanakapäpxtwa. Juanax sanu nayax sapxsmaw. Diosaxa chiqpacha aka qalanakat tukt'ayaspax verdadero Diosan wawanakapa. Marun ukampix Juanax sañ muna, no, mana, inamayaw jumanakax sapxtax Abrahamat jutatäpxt, Diosankapxta, janiwa, katarin wawanakapa. Diosax aka qalanakatwa tukuyaspa chiqpach Diosan wawanakapa. Chiqpach Abrahamat jutata. Ukxarux sarakïnwa. Hacha, uka herramienta, ¿no? P'atantañataki. Yasta uka hachaxa uskt'atäxiwa quqanakan saphipxaru. Kawkïr quqay jan suma achunak achchinit ukaxa yasta saphitpachaw p'atsutani, tinksuyatani, ukatsti ninaru jaquntatani, nakhañapataki, nakhantayañataki. Gloria a Dios. Oh, uka ch'ullqhisti, uka fuertesti. Ukham fuertepï mä profetana mensajepaxa, porque profetan mensajepaxa Diosat alaxpachat juti. Diosaw uka yatichi, qhanañchi profetaparu. Ukat uka profetax akham siw Diosax sas anasxart'as arsu arupa. Chiq uka arunakawa k'uphanti uka tiempo denominacionanakar, uka tiempo jach'a pastoranakar, teologonakar, paya kimsa titulun pastoranakar, Anás, Caifás jupanakar yasta k'uphanti, liq'inti, wali ch'amampi Diosan profetapan mensajepax. Generación de víboras. ¿Ve? Katarin wawanakapa. Oh, profetax paka nayraniw, águila uka nayraniw, uka q'al uñanti discierni chuymanakapa. Jumanakax chuymanakaman piensapxtaw, nanakax Diosankapxtwa, Abrahamat jutatäpxtwa. Niw ukhamäkit siwa. Katarin wawanakapa. Diosaxa aka qalanakat verdadero Diosan wawanakap tukuyaspax Abrahamat jutata. Yasta. Hachax listukipuniw yasta akax p'atsuñataki. Kawkïr quqay jan suma achunak churchiniti. Saphitpachaw tinksuyatani, ukats ninaru jaquntatani. Oh, qué tremendo. Ukapach historiaw repetisi sapa edadana. Aun aka tiemponsa. Diosax profetaparuw reveli. Profetaparuw yatichi. Qhanañchi. Porque aka Biblianx wali imantat arunaka utji. ¿Ve? Bueno, respetan escuelas bíblicas, seminarios, taqi ukanak, bueno, ukax lugaraniwa. Pero parlasktanwa kuntix Biblian qillqataki. Amós, capítulo 3, verso 7, ukanx siwa, Diosax jan profetampix janiw kunsulurkaspati. ¿Ve? Primera venidan Diosax profetaparuw juti, Jordán jawiraru. Segunda venidan Diosas jutarakiniw, y jutiwa. Lo mismo. Janiw cualquier denominacionarus presentaskaspat Diosax. Porque aka tiemponxa lo menos walja denominacionanakaw utjixa. ¿Janicha? Sarabini, Sarabini, etcétera. Nanakatanwa, y etcétera. Pero Diosax janiw cualquier denominacionarus presentaskit, jupax qalltiwa ministeriopxa. ¿Kunjams qalltixa? individualmente, particularmente. Ukat jan munapkänti uka tiemponx, saduceonakas, fariseonakas wal uñisipxän Cristorux, yast jiwayañataki. Ukapas historiakiw repetisiski. Yatiyatat uka, munat jila, munat kullaka. Entonces Jesucristox puriwayiwa Jordán jawiraru, ukat Juanasti walja jaqinak taypiw seguramente Jesucristox yast mantarantaskäna bautizatañataki, Juanax siwa, ninkhar uk liyt'atanx, San Juan 1 ukanxa. He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Ve, Juanax profetax señalt'i, aruru, palabraru, Jesús de Nazaret, Dios janchir tukt'ata, Diosana urqu ovejapx, ukapi verdadero cordero. Jupax jutiw wilap wartasiri. Uka wila tuqi juchararanakax qhispiyatañapataki, gloria a Dios. Veré la sangre, pasaré de vosotros. Isa. Diosan profetapaxa uñt'iwa corderoru. Anás, Caifás, uka jach'a teólogo pastoranakax uka tiempon janiw uñt'känti. Jupanakax sänwa, khitis akax. Akax janiw jiwas chik escuelan, jiwas chik estudiakiti. Janiw jupax kuna teologías yatkiti. Akax mä q'axat wawawa. Akax mä carpinteron yuqapawa. Ve, despreciapxän. Pero profetasti wali respetompiw si. Akax Diosan corderopax, Diosan urqu ovejapax. Khititix aka mundon juchap apaqkan ukax. Yasta Diosax k'achasi, Juanasti siw: Tatay, janiw nayax bautiskiriksmat, jumaw nayarux antisas bautisañäma, siw Juanax. Y Señor Jesucristosti siwa: Juan, jumampi nayampix wakisiwa phuqañasa qillqatanaka. Ya. Así que Juan, jumax profetjamaxa, bautisañamaw nayaru. Jay ukatjawa Juanax bautisawayi. Ukat Juanax sarakiw: Nayax umampikiw bautisapxsma, pero naya qhipat jutaskiw mayni. Ukansti janiw ni zapat t'isnupsa nayax jararaniñatak dignokti, jupax qullan ajayumpi ajkirninampiw bautisapxatam. Khitits parlaskän? Señor Jesucristot, Cordero de Dios ukat. Gloria a Dios. Entonces, ukhamax Señor Jesucristopi verdadero urqu ovejax. Moisés tiempon uka urqu ovejat khariwachapkän sacrificio, uka wilapampi utap pararu jawintapkän ukaxa, mä ch'iwikïnwa, mä uñtasiwikïnwa, mä uñtasiwi. Y verdadero Diosan corderopaxa Jesucristoxänwa. Jay ukatjawa qhip qhipa manq'äwin uka último jayp'u manq'äwi, arum manq'äwi, cena sataxa. Porque alwax desayuno, las 12 almuerzo, pero jayp'u manq'äw sataxa cena. Ukat Diosax 12 apostolunakapampi jayp'u manq'äwi, cena luränx, última cena. Ya. Uk liyt'atanx Mateos 26, uka qillqatanakanx, verso 26, 27, ukawjanakan Diosax six. Kunapachatix manq'asxapxän ukkhax Diosax t'ant'a apti, ukatsti phachji Diosax t'ant'a. Phachji, ukatsti Diosax siwa: Aka t'ant'axa nayan cuerpoxaw, siw, ¿no? Manq't'apxam taqini, jumanak layku aka t'ant'ax phachjataw. Mä arun sañ munänwa, aka cuerpoxa jawq'xatäniwa, asut'xatäniwa, chhuxri mayjtakïniwa, jumanak layku. Walwal ist'äta, jila kullaka. Jesucriston cuerpopax asut'xata, jawq'xata, chhuxri mayjtaki, khiti kawsa? Juman jucham kawsa, jila. Juman jucham kawsa, kullaka. Wayna tawaqu, juman jucham kawsa. Criston cuerpopax q'al chhuxrjata. Ukat Diosax six, t'ant katusinx partji, jisk'ar jisk'ar, ukat si ak manq't'apxam aka t'ant'ax nayan cuerpoxawa, jumanak layku Aka cuerpoxa q'ala herido, p'akhata, asut'jata, jawq'ata. Manq'apxa. Ukxarusti mä copa, uka copankänwa vinox. Ukat jupax saraki, aka vinoxa nayan wilaxaw representi. Umt'apxam taqini. Akasti nayan wilaxawa. Jumanlak layku wartata. Juchanaka, jariqañataki, q'umachañataki, pichhuñataki, aka wilaxampi. Wilaxa umt'apxam, ¿sí ve? Ukatapï San Juan 6 ukan liyt'tan ninkharax. Janchixawa chiqpach manq'ax, siw Diosax. Wilaxawa chiqpach umax. Khititix aka janchix manq't'asini, wilax umt'asini, wiñayapuniw jakani. Amén. Amén. Ukhamäpan, ukhamäpan istanwa. Janit k'uchichkt ukatxa, munat jila, munat kullaka. ¿Ve? Qawqha valoranis Diosan wilapax. Señor Jesucriston wilapa, Cordero de Dios, ukpana wilapax qawqha valoranisa. Kawkhansa uka Corderox sacrificata monte Calvariona. Jupax asut'jata, jawq'jata, ukatsti mä khankha lawat lurt'at jathi cruz, jikhanipxar q'ipix. Isipas cuerpopas wila mayjtaki. Sapa chillqtäwiwa wilampi ch'axch'uta. Jerusalenat mistaway muytasa, muytasa, makhataway hasta Monte de la Calavera, Calvario lugarar. Ukawjar purisinwa isinakapx q'al isirayapxi, q'al alsupxi, mä p'inq'a. Ukat amparanakaparu, kayunakaparu, romano clavonakampi liq'intapxi. Ukatsti mä banderakaspas ukham cruzar warkkatapxi. Ukhampachas alaxpach akapach luriri Dios janchir tukt'ata. Jupax siwa, Tatay, perdont'am aka jaqinakaru, jani atipkiti kuna luratapsa. Oh, gloria a Dios. Chuymax ch'allxtistuwa. Diosan sacrificio luqtasitapa, qullan wilapa wartasitapa. Jumalayku, nayalayku. Ukathaw Diosan wilapax wali valorani. Ukatwa Diosax sixa, wil nayax uñjä, ukat muyt'awayaw, pasawayaw. Uka wila manqharu mantxañasa, uka wilampi q'al chaychjatañasawa, uka wilampi jariqatañasawa juchanakasata. Munat jila, munat kullaka. Dios awkiy bendispan. Ukhamaxa, akhakamawa parlt'astanxa. Veré la sangre y pasaré de vosotros. Qawqha valoranis ukhamax Diosan wilapax. Diosan wilapanaki utji qhispiyasiñax. Diosan wilapanaki utji salvacionax. Diosan wilapampi chuymamax q'umacht'atän, jarst'atäni. Ukkhakiwa. Jumax mä machaq wawayäta, Diosan wawapa. Ukkhakiw jumax qhispiyatayät, wiñayakañax utjan juman. Jisa. Dios awkiy bendispan ukhamaxa. Diosax bendispan sasaw sanipxsma taqi ist'irinaka, jilanaka, kullakanaka. Janir tukt'aykasa, mayampi, mayamp amt'ayanipxäma, jutiri sábado, utjistaniwa, mä programa especial. Mä mara y hasta aka Radio Tercer Éxodo ukax phuqt'askatapa kawsa. Ya, jitjt'ayañäniwa. Janiwa 6 de la mañana mistankañänit, jan ukax 7 de la mañana a 8 de la mañana. Ukhaw mistaniñäni aka programa, markaxa mistunxapxam sasay uka programani. Ya, Diosaru yuspagart'añäni, aka radiox mä mara, mä mara Diosan serviciopar uskt'asi uka kawsa. Ukhamaxa, a ver, qhutir sábado ukhamax purintanipxaniwa, mä qawqha kullakanaka, mä qawqha jilatanaka, jupanakax en vivo, q'uchunaksa, Diosar yupayst'äwinakxa apanipxani aka programan. Ukhamax munat jila, munat kullaka, jumax janiw armasïtati, ist'aña, suyt'aña, qhutir sábado, 7 a 8 de la mañana. Y domingoxa repit'iskaniw. Ukhamarak aka palt'at mensajis jichhüruxa, sábado alwana, qharür domingos palt'askaniw. Maskutim repit'ataskaniw. Diosax bendispanaya, janiw jumanakax armasipxätati, jawst'anipxitay, kawkhansa ist'apxista. Kawkhansa ist'apxista, kuna markanktas, kuna estancianktas, kuna comunidadanktas. Jawst'anipxita. Hermano Lino, ukax munarakipï yatiñ ist'aña jumanakata, kunjamakis parisi. Aka arunakax, aka programax jumataki, markax mistunxa. Juma jawst'anïta, qillqt'anïtasa, wali kusisiñaniw nayatakix, juma jawst'anïtawa, aka Jacobi celulararu, ya. 706, ya, 12 190, Radio Tercer Éxodo, ukar jawst'anïtaxa. 706 12 190, uka Jacobi numerona juma jawst'anïta, Radio Tercer Éxodo. Programa Markaxa mistunxam. Jay uka programaru. Nayax munaraktpï yatiña. Kawkhanakansa ist'apxista, jila kullaka. Qillqt'anïta, nanakatakix, especialmente nayatakix kusisiñaniw. Phutiri sábado, ya, 14 de agosto, creo que. Jis ukhax jichhaw. Entonces, mä programa especial, jan armasipxamti, aka Radio Tercer Éxodo, ukax yasta, mä marita, mä marita, Diosan graciapat phuqt'askix. Aniversario. Ukhamax arumt'tanwa mayampis mayampisa, khititix p'iqincht'aski, jilata Carlos Mollericona, esposapa Beatriz, ukhamarak wawanakapa Daniela y Joana, jupanakawa walipun trabajt'apxix. Ukxarusti David Mollericona, Alan Mollericona, Álvaro. Jupanaka, ukhamaraki José Alberto, juparusa, Diosax bendicirakpan, jupasqa yanapt'irix purintanipunirakiwa, sapa sabadonaka. Diosay ukhamax bendispan. Gloria al Señor. Taqi grupos khitinakatix purt'anipxta aka maranxa. Ya Chile tuqitsa q'ucht'anipxi, ukhamarak yasta yaqha lugaranakatsa, aka paspa diferente iglesianakatsa, Dios jupanakarux bendispan istan. Ukhamaxa, Diosampikiya, jumanakan jilatam, hermano Lino, jutir sábado. Jutir sábado, jan armasipxamti, 7 alwa horasata, 8 horaskama, en vivo. Yasta, palt'asiñanix. Jichha qunt'atata, ¿no? Inas jutir sábado sayt'at palt'anipxchima. Bueno, walikiniw ukhamax. Ukhamarakiwa, yasta invit'at utjiwa. Mä qawqha kullakanaka, mä qawqha jilatanakampi, yasta acordeonas q'ipt'asita purintanipxani, jumanakaru en vivo. Jumanakampi q'ucht'añatak Diosaru alabanzanaka. Aka programa Markaxa mistunxapxam uka programan. Radio Tercer Éxodo, ukana mä mara utjatapata. Diosaru yuspagart'arakiñäni. Ukhamax Dios bendispan, jutir sabadkamaya, munata jilanaka, munata kullakanaka. Amén. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.